n bulu la, n lafita ɲiŋ fo la le, because ŋa a loŋ ne ko melu be Italy kono jaŋ to, moo jamaa bi jee to, sanji 2 kayitoo le be wolu maariilu bulu jaŋ to. Sanji 2 kayitoo a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le, bari a si i samba suwo kono, a ye i murundi naŋ, a si dookuwo dii noo le, a si i samba noo tubaabuduu banku koteŋolu kaŋ, i ye taa jee to, i ye tili 19 ke jee to, i ye muru naŋ Italy bankoo kaŋ. Yoo, bari a mu kayiti le ti fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a niŋ ɲiŋ kayiti doolu i la value te kiliŋ ti. In a sense that niŋ a tara sanji 2 kayitoo le be i bulu, a ɲaa wo ɲaa ndimma, maybe humanitario le mu baŋ, warante case spéciale le mu baŋ, warante protection spéciale le mu baŋ, niŋ wo be i bulu, i be a je la ko, daliiloo le ye a kendandi i ye wo dii i la. Wo daliiloolu kamma, a si ke noo daliila doo be wo kono, maybe i naata jaŋ ne i saasaata pour ka jaaraloo sooneeyandi i ma, i ye wo kayitoo ɲiŋ dii i la, warante a niŋ kuu koteŋ. Bari ate mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko temporal kuwo le mu, wo le ye a kendandi ko case spéciale, special case, protection spéciale, you know, to protect you, protection spéciale, aniŋ humanitarian reason. Wo daliiloo ɲiŋ, niŋ wo banta jee to, wo maŋ tara jee, i ye a dii ite la daliiloo meŋ kaŋ, there is possibility i si kayitoo ɲiŋ taa noo le, i ye a muta i la, warante niŋ i ye a renew, i ye a taa i ye a feŋ. Anduŋ na Gambianoolu n ka naafa baake le sometimes, n ka kuwolu dilendi baake le. Anduŋ procrastination is the enemy of time all the time. N ɲanta a try la le, opportunity naata time o meŋ na, ŋa capitalize wo opportunity kaŋ, ŋa n na kuwolu ke waatoo la, n kana kuwolu ke dukundi, fo n si naa ŋa problemoolu soto jee to. N be meŋ fo la jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, moo wo moo ye a loŋ ko dookuu kayitoo le be i bulu, i ka a fo meŋ subordinato, warante humanitarian case spéciale, protection spéciale le be i bulu. Niŋ i ye a loŋ ko i ye wo dookuu kayitoo ɲiŋ, ka bo richiedente asilo ɲiŋ na, i ye kayitoo ɲiŋ soto wo waatoo meŋ na, aniŋ bii teema, niŋ a ye sanji 5 ke i buloo kono, i ye A2 soto. I ye taa Criminal Record Office, i ye taa jee to Procura della Repubblica, tribunal to, i ye taa jee to, i ye i la criminal record kayitoo ɲiŋ taa, i la kayitoo, i ye a bondi sanji 2 kayitoo la. I la kayitoo, i ye a bondi dookuu kayitoo ɲiŋ na, i ye a ke 10 years kayitoo ɲiŋ ti. N ka meŋ fo teŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko kayitoo ɲiŋ bee kummaayaata le nak. Bari kummaayaa be daameŋ kendeke, wo le mu 10 years o ɲiŋ ti. Bayiri, n be ɲiŋ mansakundaa meŋ kono, kuu jamaa le bi jee to meŋ ye a loŋ ko a be taa kaŋ, surtout immigration kuwo la, comme ça ŋa a loŋ ɲaameŋ kabiriŋ ɲiŋ mansakundaa i be campaign la time o meŋ na, i ye kuu jamaa le campaign meŋ ye a loŋ ko a taata immigrantolu la side la. Janniŋ mansakundaa ɲiŋ be bo la jee, m maŋ a loŋ muŋ niŋ muŋ le be ke la, i be muŋ niŋ muŋ le naati la moolu ye. Waati wo waati ne moo loŋ immigration la kuwo la. Saayiŋ niŋ meŋ ye opportunity soto, i la kayitoo taa, i kana time o waste, i ye a bondi sanji 2 kayita yaa la, i ye a bondi dookuu kayita la yaa la, i ye a ke sanji 10 ti. Dookuu kayitoo niŋ wo be i bulu kay, wo you are safe. As long as i be dookuwo la kay, i la kayitoo be a renew noo la waati wo waati ne. Bari niŋ 2 years kayitoo be i bulu, hani a tara i be dookuwo la, i maŋ tara dookuwo, bari a fanaŋ ka dookuwo dii moo la, i be a la baŋ, i maŋ tara a la baŋ. Niŋ wo daliiloo ɲiŋ mansakundaa dii i la daliiloo meŋ na, niŋ wo maŋ tara existing, there is possibility i si i la kayitoo ɲiŋ muta i la. Saayiŋ i ka muŋ ne time waste, i ye contract be i bulu, buŋ be i bulu, everything be i bulu. A bondi 2 years la, i ye a ke dookuu kayitoo. Waranta i ye a bondi 2 years o ɲiŋ na, waranta i ye a bondi dookuu kayitoo ɲiŋ na, i ye a ke 10 years o. You are safe. You can go anywhere in European country and work there and come back. So, ɲiŋ ne bi jee to, m baadiŋolu, ali n kana time o waste. Opportunity naata waatoo meŋ na, ali ŋa capitalize a kaŋ, ŋa n na kuwolu ke on time. Bari niŋ n ko ŋa kuwolu dilendi doroŋ, a ka naa ke m bulu problemolu ti. Ala baraka.